Hello, welcome back. So, as always, I will be doing a reaction video to episode 8 of Love You Teacher. Genuinely, um, to be honest, I'm not prepared. I am not prepared emotionally. I am not prepared for today. Um, Because so far we got back to back really intense episode, and now there's only these few episodes left, so there's 2 episodes left after this one. So I don't know. I feel like something has to go down, you know? Like maybe this is a chill episode. Maybe they're like, oh, after 2 episodes of back to back of intense, maybe they'll give us like a small break for this one, and then we'll have intense episode 9 and 10. I don't know. My speculation is episode 10 will be the wrap up episode. So I think by episode 10 everything is resolved. We're happy. We're, you know, baby, it's over, sadly. So I think they'll try to get more out of the way for episode 8 and 9, probably. I might I might be wrong. Either way, I'm emotionally not prepared. Um, but it's okay because once we finish, if it is a heavy episode like episode 7, we can cleanse ourselves with Peach and Me. Or at least I can cleanse myself with Peach and Me. You guys probably, the episode for Peach and Me is probably after Love You Teacher's release, like always, on the next day over. So, but if you're on Patreon, they go up at the same time. So if you're impatient, you're free to go over to Patreon for that. And yes, they are in the free membership tier. So just by clicking onto Patreon and joining the free membership, you will get access to all of Love You Teacher episode fully uncut, just like how you do on YouTube. Same thing with Peach and Me. And they are all there for you to go see early access. Um, so you guys will always be ahead of YouTube if you go to Patreon. And it's free. Uh, but other than that, let's get into this episode, right? แม่อัศราคือใครแม่เขาเป็นแม่แท้ Ah, ๆของลูกจากไปแล้ว this is so heavy. เชี่ยเพลงนี้แหละที่ทำให้ซันหลับไปแล้วตื่นมาเป็นโซล่ามึงคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะบริจาคของทั้งหมดนี้กูคิดว่ากูเก็บไว้แค่นี้พอแล้วโซล่าพวกเราหาเพลงที่ทำให้ซันหลับได้แล้วหลังจากที่ล้มเหลวและผิดพลาดกันมานับครั้งไม่ถ้วนในที่สุดพวกเราก็ค้นพบทางออกจนได้เจ้าสิงโตมาอยู่ด้วยกันจนได้นะอยู่บ้านคนเดียวเหงาไหมแต่ไม่ต้องกลัวจะเหงาแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับเพื่อนจริงๆของเราเองแล้วเวลาอยู่บ้านอ่ะลุงผมเมฆจะอยู่ด้วยนะหน้าตาลุงเขาตลกมากหน้าเหมือนโจรเลยเอ้าลุงตื่นแล้วเหรอนี่ไงลุงที่หน้าตาเหมือนโจรเมื่อวานเราไปบ้านกันมาด้วยนะได้ปลาโป่งกับครูปานีด้วยดูดิ
ลุงแกขี้อวดมาก เล่นกีตาร์โชว์แต่เช้านี่เราก็ชอบเพลงนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ลุงฝึกได้ทั้งเพลงแล้วนะ จะบอกให้จริงดิอยากฟังอะอยากฟัง Oh, he doesn't even know he's sending him away. I just had a sudden thought. Because let's be honest here, or I don't know. I just feel like this is not a permanent solution, you know? I feel like it'll work the first few times, but I think Sun would start noticing, no? Like, I feel like something is gonna happen once Sun start realizing. Like, what if, like, I don't know. I'm like stressed. I'm stressed again. Like, I'm like expecting everything to turn really bad. Like, I know that we just quote unquote solve certain problems, but like, I feel like this is not a permanent solution. And like forcing Sun out of the picture like this it just doesn't feel right to me. I don't know. I don't know. Like, what if อรุณสวัสดิ์ครับ คุณครู อรุณสวัสดิ์ครับ คุณแฟน ซันคงจะชอบเจ้าสิงโตนี่มากเลยตั้งแต่ได้มาไม่ยอมปล่อยมือเลย I'm like scared Sun is gonna ask about his mom because they did went to the house and he didn't get to see his mom. Yeah, that's what I'm thinking too. Like, what if he misses mom and โอเค like ปะเนี่ย wonder where she at? โอเคดิ ดีใจนะที่มึงเข้มแข็งอะเพราะความเข้มแข็งของมึงทำให้กูมีกำลังใจไปด้วย ขนาดนั้นเลยยันเอากำลังใจไปหน่อยแต่โอ๊ยอะไรขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวก็ได้เจอกันทุกวัน ไม่เจอ Yeah. กันทุกวัน กูก็จะแบบนี้ แบบนี้ Oh. เอาให้มึงเบื่อไปเลย Oh. ไม่มี Okay, it went from ได้เวลาให้ wholesome กำลังใจคืน to แล้วพอเรื่อง oh. ทุกอย่างขี้คายลง พวกเราก็ได้กลับมาใช้ชีวิตด้วย I don't know. I don't know. Listen, we got like 2 episodes left after this episode, right? We have 4 like listen, I'm stressed. Things are going a little too nicely. กันอีกครั้ง จนผมไม่อยากให้เวลาแห่งความสุขนี้ I don't ได้จบล know. งไปเลย This is foreshadowing. Something's about to go down. Oh. Ay. I'm stressed. You see what I mean? Like now they're gonna like abuse this new method and I feel like Sun is gonna notice something's gonna happen, whatever this is. Cause like what if no, that's so sad. But they only let him out during the weekend. Oh. เดี๋ยวนี้ท
ำไมซันไม่มาโรงเรียนเลยคะครูเพราะเราอยากเจอซันนะคะเมื่อไหร่ซันจะมาผมก็อยากเจอครับครูซันแล้วอยากเจอซันใจเย็นๆกันก่อน เดี๋ยวครูไปบอกน้องซันว่าเพื่อนๆคิดถึง โอเคไหมครับ โอเคครับ yes จะได้เจอซันแล้ว Oh, this is what I mean. I'm gonna cry. Not 5 episodes, sorry, 5 minutes in. I don't. He's back. เฮ้ยซันมาแล้ว เย้ซันหายไปไหนมาตั้งนาน ไม่สบายเหรอ เปล่าเลย แค่ลุงพมเม่เขาชอบเล่นโชว์กีตาร์ให้เราดูอะเราเลยได้นอนสบายๆอยู่บ้านเลย โห อิจฉา ให้ครูพรหมเมฆมาเล่นให้ฟังที่โรง Something is odd about that. That was odd. Something about that was weird. บ้านเลย แค่ลุงพมเม่เขาชอบเล่นโชว์กีตาร์ให้เราดูอะ I don't know. It's so odd to me. I feel like Sun would have known. Like, I feel like he would have caught on to all of, like, I don't know. Something is odd about this behavior. It's not giving Sun. It feels like Sola pretending to be Sun. Or maybe I'm just overthinking it, but something about this feels เรา weird. เลยได้นอนสบายๆอยู่บ้านเลย โห อิจฉา Like, I feel like if it was Sun, he would have responded with something really snarky. Like, extra snarky and sassy, and he would definitely dish Holmick a little bit on the way. I don't know. I feel like that response was a little too mild, too laid back. It's too less. It's not giving the same energy, right? Or am I reading ให้ too ครู much พรหม into เมฆมา this? เล่นให้ฟังที่โรงเรียนเราอีกบ้างได้ไหมคะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเล่นให้ฟังโอเคไหม วันนี้ป้าขายเครปมาซันไปซื้อด้วยกันไหม Never mind. Never mind. It's Sun. Never mind. I take it back. I was reading too much into things. I don't know why. It's just like I thought like Sun would have catch on. It's like why would Holmick keep pulling out the guitar and keep playing it? Like when he noticed that he falls asleep. And then after he wake up it's the same routine as it's the next day. Like I feel Sun would have recognized that. And maybe I'm just too stressed that I'm overthinking everything. That face was ขอบคุณ stunned. ครับลุง ไปซื้อด้วยกัน รีบซื้อแล้วรีบกลับห้องเรียนด้วย ข้ามถนนกันดีๆด้วยนะ I'm scared of this road, okay? Listen. His car accident happened when kids was going to school. Too. So like ค่ะ I don't know. What if it มีวันให้ซันได้มาโรงเรียนบ้างก็ดี maybe I'm just stressed. I'm thinking of every bad คง scenario. ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเหมือนที่คุยไว้ เชี่ยวันนี้มีประชุมพิเศษนี่ ประชุมพิเศษ ประชุมอะไร ก็งานเวทีคนเก่งไง จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วนะเว้ย โรงเรียนหรือว่าโรงกิจกรรมวะ มีอีเวนต์จัดทุกเดือน ซัน ทำไมไม่ไปซื้อเค้กกับเพื่อนเลย ไม่เอาอ่ะ เปลี่ยนใจอ่ะ เก็บตังค์ไว้ซื้อของเล่นดีกว่า No, I take it back. I take it back. It's Sola. I take it back.
I don't know. That was weird behavior. I feel like it's totally Sun to just eat it, and the fact that he's like hanging on to like the girl's shoulders, it's giving very teacher Sola. It's giving, let me accompany the kids, get the crepes, bring them back, and like rush them to class type. It's giving teacher vibe right now. Like, really? Sun wouldn't go get crepes? Uh, it's giving Sola acting like Sun. ตายแล้วขอทางหน่อยจ้าเด็ก เขามีประชุมก่อนเข้าโฮมรูมทำไมถึงยังไม่ไปกันนะจ๊ะเนี่ย จริงครับพี่ ขอบคุณที่ช่วยเตือนนะครับ ไปแล้วมึง ยังไง ก็พี่ก็มาสายสุดเลย เฮ้ย รอฉันด้วย ฉันเป็นคนเตือนแกแล้วเว้ย วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเวทีคนเก่งประจำปีแล้ว ในส่วนของช่วงบ่ายนะคะ เราจะมีรันทรูให้เด็กๆได้ขึ้นไปซ้อมบนเวทีกัน ขอให้ครูพบเมฆเนี่ยรับหน้าที่คุมเวทีแทนครูโซล่าเลยแล้วกัน ได้ครับ ส่วนครูจี้ก็ไปช่วยครูพบเมฆเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะคะ ของานแบบพอดีทางสายกลางไม่ต้องเพอร์เฟกต์มากหรอกนะคะ เดี๋ยวถ้าเพอร์เฟกต์เกินไป ผมให้ครูพบเมฆเขาจัดการเลยครับ หรือถ้าครูจี้เขาเรื่องเยอะ หรือ OCD กำเริบเนี่ย เดี๋ยวผมนับเลขให้เขาฟังเองครับ ครูพบเมฆเขาพูดอะไรของเขาครับเนี่ย 1 2 3 8 เฮ้ย อย่านับข้ามแบบนั้นดิวะ แหมเริ่มต้นก็สามัคคีกันซะแล้ว แต่แค่งานคุมเวที ต้องใช้ถึง 2 คนเลยเหรอวะ นั่นดิ แค่คุมเด็กเอง I don't ไม่ได้ know. ไปขึ้นเล่นเอง This is foreshadowing. คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง It's gonna happen. Yeah. Oh. ไม้กองหักเหรอ ใช้มือตีก่อนได้ไหม เข้าแถว โอเค เข้าแถวก่อนแล้ว ไม่หี Uh, ใช้อันนี้แทนได้ไหม oh, Meg, please. He's about to throw things at you. เจอไม้กองแล้วครับ ขาโนเบลทำปีกหนูหักค่ะกลับซะหน่อย ไม่จริง จริง ไม่จริง จริง ไม่จริงโกหกแหมเขาต้องทำโทษค่ะ น่ารัก ครูได้ปีกกันใหม่มาแล้ว นี่มาลองก่อนมันบินได้ด้วยเห็นไหม น่ารัก Don't you guys? Isn't there glue? You guys are in a school. There has to be glue or tape. อ่ะ Oh my god. Pomic is just there for decoration. He's not doing เสร็ anything. จแล้ว บ๊ายบาย เป็นไงล่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง มีซะยิ่งกว่ามีอีก กูลืมไปเลย ว่าเด็กโรงเรียนนี้แม่งไม่ธรรมดา ให้ผมโชว์บ้างได้ไหมครับ อ้าว น้องซัน อยากขึ้นโชว์ด้วยเหรอ แล้วจะโชว์อะไรล่ะ I don't know. This is giving Sola. I'm, oh my god. I think I'm just like overly stressed and just think of any possible reasons and problems, but like maybe I'm just overthinking it. โชว์เจ้าสิงโตนี่นะ I'm just gonna shush about it. มันมีโชว์ด้วยเหรอ งั้นพวกเราไป
ดูซันซ้อมหน้าเวทีกันไหม เดี๋ยวนะเด็กๆ พรุ่งนี้ซันเขาไม่ได้มาโชว์นะ อ้าวทำไมล่ะคะครู อ๋อ เป็นเพราะว่าวันนี้ซันมาโรงเรียนไง แล้วพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นครูโซล่ามาแทน หนูพูดถูกไหมคะ ก็จริงของออโรรา งั้น วันนี้ผมขอโชว์นะลุง That's too much a mature response. Like, I feel like Sun, he can be mature, but I feel like he would have thrown like a little tantrum on the side before he readily agreed to things. I feel like that was too tame. Something about it is off. Like, there's no chaos. He's just kind of just riding the wave. เอาก็เอา และต่อไปจะเป็นโชว์พิเศษจากนักเรียนห้องป .2/1 ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องซัน ทำไมนายทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ Ah! I don't know. I feel like something's gonna go wrong. I can't shake off the feeling. Maybe sorry. You guys must be so annoyed, and I'm just gonna. เราเหงาอะดิโซล่า ไม่ค่อยมีใครอยู่บ้านเลย ไม่รู้คนอื่นๆหายไปไหนกันหมด พอไม่มีใคร เราก็ไม่มีความสุขเลย แต่นายมีเราไง ถึงเราจะมีกันแค่2 คนน่ะแต่เราพานายไปเที่ยวได้นะ จริงเหรอ พาไปยังไงอะ เอาล่ะทุกคน หลับตานะ เราจะพานายไปเที่ยวทะเล Oh, Sun wanted to go to the beach, and Paul Meg promised him that he would take him to the beach. But that never happened. Oh, this is. นายเคยเห็นไหม ลองจินตนาการนะ ว่าข้างหน้าของนายอ่ะ มีน้ำทะเลสีฟ้า หาดทรายสีครีม ก้อนเมฆสีขาว เสียงคลื่นดังฟู่ฟู่แล้วเท้าของนาย ก็จุ่มลงไปในน้ำ เป็นไงล่ะ เย็นใช่ไหม ทั้งน้ำทะเล เม็ดทราย แล้วก็ก้อนเมฆ มีอะไรอยากจะบอกนายด้วยนะ พวกเราขอเป็นเพื่อนกับนายด้วยได้ไหม ได้สิ ดีมาก งั้นต่อจากนี้ ซันก็จะไม่ต้องเหงาอีกแล้วนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว ขอบคุณมากนะโซล่า Oh.
เอาล่ะทุกคน ลืมตาได้ เราต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย Oh, that that was sad, especially when you like after like yesterday episode. I mean, not yesterday, sorry. After episode 7 where we dived into Sun and Sola's background, like that was just so sad. Pomek, take him to the beach. He never been to the beach. ครับ ขอบคุณครับ I guess I was reading too much into it. It was Sun. มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย มี แม่กูโทรมาบ่นเรื่องช่างรีโนเวทบ้านอะกูเลยกลัว เจอมิจจี้เขาสักวันเฮ้ย กล่องข้าว คุณครูโซร่า น่ารักจังครับ So cute. อะไร รักจังครับ อะไรเอาของซันมาเล่น เดี๋ยวก็โดนโวยหรอก ไม่โดนหรอก นี่ กูมีอะไรจะให้ดูด้วย เป็นไง ซันก็คิดโชว์เองเลยนะ เจ๋งปะ เออ แต่ซันเขาก็ดูแฮปปี้ดีนะ Hey, I was reading too much into it. I'm sorry, guys. I'm just anxious. แล้วไหนของหวาน I know it's cute moments. I know nothing is happening, and I know I should be enjoying this episode. But, like, I don't think I can enjoy it until everything is solved. You know, I feel like I'll be so anxious about what's gonna happen that I'm not enjoying these moments enough. นะ Ooh, นี่ cute. ไง ของหวาน Okay, sir. ใส่แล้ว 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 จะสายอะไรทุกวันขนาดนั้นวะ ไม่ได้สาย แต่ตั้งปลุกไว้ก่อนเวลา วันนี้วันโชว์จริงแล้ว รีบไปได้แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวกูเอารถมารอรับหน้าล็อบบี้เลยนะ อืม โอ้ย แน่ลืมอะไรอีกอะ He's come back for a kiss. อืม Yep. ไม่ได้ลืมครับ ไปได้แล้ว ไป ได้รีบไปฉีดไปสาย Oh, why did we do that? Why did we do a slow pause to the glance to the thing? Please, I'm already anxious enough. ที่นั่งแถวหน้าใกล้เต็มแล้วนะครับคุณครู โอ้ยมากันพร้อมเพรียงเวอร์ครูพบเมฆครูจี้ พร้อมไหม พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับพี่ งั้นมาลุยกัน ยินดีต้อนรับคุณผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ
ร้อมกันหรือยังคะกับงานเวทีคนเก่ง ถ้าพร้อมกันแล้ว เชิญรับชมการแสดงจากเด็กๆคนเก่งได้เลยค่ะ Oh? Yeah. I thought that was G. Because he was wearing that at the start. I thought that was G. My bad. Oh? It's okay. Clap. Yeah, just clap. Uh-huh. Yeah. Yeah. Oh my god. โอ้โห เล็บชัดมากหนู It is. It is. เหมือนในหนังเกินครูพเมฆเกิดอะไรขึ้นวะ What happened? เดี๋ยวซ่อนบอกเธอ Wait, what? I'm confused. I'm confused. What just happened? Wait. Okay, it's Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Open flame. I guess the computer malfunctioned. Nice save. Huh? Why are we disappearing? What's happening? What happened? เป็นไรครับ ใกล้ถึงคิวแล้วไม่ใช่เหรอ ไอโฟอ่ะ มันไม่ขึ้นโชว์ เพราะว่าพ่อมันไม่มาเขาสัญญาแล้วนะว่าเขาจะมาจริงๆอ่ะ คุณพ่ออาจจะติดธุระด่วนก็ได้ คิดซะว่าโชว์ให้เพื่อนๆดูเห็นไหม น้องโฟคิงห้องป .2/1 มาสแตนบายข้างเวทีได้เลยค่ะ ใกล้ถึงโชว์แล้วนะ จะไม่โชว์จริงๆเหรอ ครูโซล่า พ่อไม่รักผมเหรอครับ อย่าคิดอย่างนั้นสิ Oh. ใช่แบบนั้นหรอก แล้วทำไมเขาถึงทิ้งผมไว้อย่างนี้ล่ะครับ Oh no. เอางี้ไหม เดี๋ยวครูให้ผอ.สดชื่นถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณพ่อดู เอาให้เหมือนคุณพ่อมาดูกับตาตัวเองเลย โอเคไหม ไปลุยกัน ไปลุย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก โชว์นี้ต้องดูนะ ไป Oh. Oh my goodness. What is happening? What is this? เก่งมากเอ้ยตามผมมา โอ้โหซิกมาบอยวะเนี่ย ขวัญใจเด็กๆหรือมั้ง ขวัญใจเด็กไหมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าขวัญใจครูโซล่าแล้วก็ มุกลุงเหมือนเดิม Oh, I dropped. Oh god, I freaked out. I thought I was like uncle. I saw the word uncle leaving. I saw the word uncle from Solo mouth. I instantly was like, son.
It's like son always call him uncle, so each time I see the word uncle that is spoken out of Santa's mouth, I assume it's son. So I was like, I tripped out for a second มุกลุงเหมือนเดิม until I realized he's saying uncle's jokes. แต่ก็ขอบคุณมึง Oh. มากเลยที่อยู่ข้างๆกูเสมอ ถ้าไม่ได้มึง กูก็ไม่รู้ว่าเด็กๆเขาจะยอมขึ้นโชว์ไหม ไหนรางวัลนะ Oh. พ่อแม่ ไป Oh. ช่วยพี่หน่อยสิ เหมือนจะมีเด็กๆลืมของอีกแล้วอะ โอ้ย จะไม่ลืมอะไรกันบ้างเนี่ย มาพี่ผมไปช่วยดูให้ เฮ้ย ไม่เป็นไร มึงไปรอดูโชว์เด็กข้างล่างก็ได้ ใช่เมื่อกี้ฉันก็มัวแต่ถ่ายคลิปจนลืมคุมเด็กเลยอะโซล่าไปช่วยหน่อย ไปพี่ตรงนี้อ่ะ They're planning something เอาล่ะครับ special? สำหรับโชว์สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ขอทุกคนเชิญชม โชว์พิเศษจากคุณครูพบเมฆครับ Oh. สำหรับการแสดงนี้ ผมอยากมอบให้กับทุกๆคน โดยเฉพาะ คนที่อยู่เคียงข้างผมเสมอ Yeah. Huh? Isn't this the song that makes him fall asleep? ทุกวินาทีจะใช้มันเพื่อเธอต่อให้เวลาหมุนเวียนไปแค่ไหนเมื่อใดที่ฝนพรำให้รู้ว่าเธอยังมีฉันเราจะผ่านมันไปด้วยกันขอแค่นั้นพอฉันเชื่อว่าความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่มีกฎข้อไหนจะห้ามไม่ให้ฉันรักเธอและแม้ว่าความรักอาจทำให้ร้องไห้บางเวลาแต่เป็นเธอที่ยอม Aww. Hmm? Aww. ให้หัวใจได้เขียนเรื่องเราเพราะรักนี้มีให้แค่เธอไม่มีวันปล่อยมือเธอไปไหนจะขอระบายตามเรื่องเราแม้จะเรื่องเลวร้ายสักแค่ไหนฉันจะยืนข้างเธอไม่เปลี่ยนไป Sorry, I didn't want to interrupt the performance, but like, imagine she didn't film anything at all. I hope that that was a mistake just now, because if the entire time she'd been filming nothing, oh my goodness. Wait, what? What's happening? What happened? What happened? ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับครูพบเมฆและครูโซล่าครับ What happening? Wait.
What's happening? Stop. I knew it. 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 Listen, I was anxious and stressed out this entire time, okay? And I started to finally let it go, and I finally sat back and enjoy the moment. And the moment I did that, the moment I let my guard down, the show would slap me in the face. I don't know what to, oh, I don't know what's about to happen, but I know it's about to be crazy. Oh my god. What's happening? Save him! He's having a panic attack. Just, โซล่า he's having a panic attack. Oh. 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 Oh no. โซล่าลุงทำไมผมมาอยู่ตรงนี้อะซันเหรอ Take him out. Take him away. Do something before he's me. He's freaking out. He's. Um, ซัน Oh gosh. การมีลูกอ่ะ มันทำให้แม่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป คุณโซล่าพ่อไม่รักผมเหรอครับทำไมเขาถึงทิ้งผมไว้อย่างนี้ล่ะครับ สันลุงอยู่นี่แล้วนะ ไม่ต้องกลัวแล้ว ค่อยๆหายใจนะ ลุงผมเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ Oh. ผมกลัวมากเลย Oh. ใครจะสั่งลุงอยู่นี่แล้ว น่าจะเป็น Panic Attack นะ กูเคยได้ยินมา อาการก็เป็นแบบที่มึงเล่าให้ฟังเลย ส่วนใหญ่เกิดจากภาวะเครียดสะสมอะโซล่าน่าจะพยายามกดทับมันเอาไว้อะไม่อยากให้พวกเรารู้ ที่งานเป็นไงบ้างอะพี่ เรื่องนั้นนะช่างมันไปเถอะ แกไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไม่มีใครเขาว่าอะไรแกหรอก แกเหอะ เป็นไง โอเคไหม ผม
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับผมคิดว่าโซล่าเขากำลังจะหายแล้วเพราะเขาดูโอเคขึ้นมากจริงแต่ไม่รู้ทำไมครับทำไมทุกอย่างมันถึงได้แย่ลงขนาดนี้จู่ๆโซล่าก็กลายเป็นซันทั้งที่ไม่ได้หลับหรือสิ่งที่ผมทำอยู่มันผิดวะพี่ผมไม่อยากพูดคำนี้ออกมาผมโคตรเหนื่อยที่ต้องดูแลโซล่าที่เขาเป็นแบบนี้พอผมพูดคำนี้ออกมาผมยิ่งรู้สึกผิดที่จะให้ผมไปคิดแบบนั้นกับเขาได้ Of course you do, because that's literally your partner. You don't ever want to feel tired of taking care of your partner. Because you love them. พบเมฆที่แกคิดแบบนั้นอ่ะ มันไม่ผิดเลยเว้ย มันเข้าใจได้ การดูแลคนป่วยอ่ะ มันเหนื่อยอยู่แล้ว Exactly. แต่ที่ผ่านมา แกก็ทำได้ดีมากแล้วจริงๆนะ ไม่ไหวก็คือไม่ไหว เหนื่อยก็คือเหนื่อย Hey, ไม่มีอะไรที่มึงต้องรู้สึกผิดเลยเว้ย it's okay to feel that way. แกเก่งมากแล้วนะ พบเมฆ ไม่เป็นไรเว้ย ทำไมคนเก่งขี้แงอย่างนี้เนี่ย มา Oh, ตื่นแล้วเหรอเป็นไงบ้างกูก่อเรื่องอยู่แล้วใช่ไหมขอโทษนะ don't be sorry. It's not your fault, nor can you control it. ที่บอกมึงว่ากูไม่ได้เป็นอะไร แต่กูก็ไม่ได้บอกมึงว่าจริงๆแล้วกูไม่ได้โอเค You know, I like that. I like admitting that you're not okay. Like coming clean to people that you're not okay. It's a good thing. Of course, not to everyone. Only the select people that you trust
a lot, that you know a lot, but it is a very, very good thing, especially in any sort of relationship, whether it's lover, family, and friends. It is a good thing to be honest about not being okay because we all want to be independent and we all want to be strong. We all want to push through. But when you hit your limits, it's where you reach a state where you either, if you can get yourself out, that's fine, or you will drown. So in most cases, when you hit that point, it is okay to reach your hand out for help. Because sometimes even just letting it out, telling someone about it, could lift that weight up a lot more than you think. Like, let's say you have something bothering you and you want to handle it yourself. That's fine. But you should still be able to tell that to someone else. Like, just have someone there to listen to you is good enough. Because you want to handle it yourself. That's fine. But you're just telling someone else what's happening. And you could just ask them to just listen and not interfere if that was possible. Like, I'm sure if they love you, they'll understand. And that's better than just keeping it all to yourself because you will crash. Like 100% you're gonna crash. Your mental health is a lot more important than you think. The brain is a very powerful part of our body. If you constantly shrouded your brain with negative thoughts and feeling, you will become depressed if you do it enough. But if you start thinking positive, you can lift yourself right back out. You can get sick by just simply fooling your brain into thinking that you are sick. And I'm not just talking out of anything. There's experiments on these. There's been experiments, and psychologically, is as long as you can trick your brain into believing it, your body will follow suit. If you trick your brain into feeling a lot better, it will make you feel better. It's a very powerful thing. Of course, it's not like it's a magical thing where you think about it, it'll happen, but a lot of the time, having a positive thoughts helps a lot more than you think. But yeah, so when you follow up all your worries in your brain, it causes you to feel stressful. And I mean, that's the whole reason why we have panic attack and any other negative possible consequences of all kind when you get too stressed. It's because you worry so much that your brain is like, oh, we're going through a lot, and your body is gonna start treating it like you're feeling sick, right? But you're not sick, you know? Like people experience hair loss when stressed. Their skin get bad when they're stressed. Like everything is different, but your body reacted to it because in your brain it's like, oh, we're going through a lot. So then it's your body's thinking,
oh, that equals to being sick. So then it start focusing on it gets complicated. I'm not gonna get into that. I'm sorry. I'm just yapping on, but I'm just saying like it's really, really important to take care of your mental health. Don't bundle it up until you crash. Okay? Even if you are an independent person and you don't like to ask people for help, that's fine. But telling people about what you're going through and how you feel will help you just as much as asking for help. So if you don't want to go through the step of asking for help, just simply letting out your problems, that in itself will do half of the job for you. Just having someone to listen to. That will, I guarantee you, half of the pressure and weight that you feel will be gone. Sure, there's still whatever problem that you're going through left, but it helped lift the weight a lot more. So when that happens, your brain relaxes more. You're not as stressed anymore. And when your brain is clear, it will help you have a clearer thoughts and lead to a, possible solution to whatever problem you're going through. It probably motivate you. It probably give back the happy goodness feelings that you needed to power through whatever that you're struggling. If you don't want to ask for help. But that doesn't mean asking for help is anything bad. If you're in a situation where, yes, half the weight is gone by telling that person, but then now you have an extra hand to help you with your things, so then you might come to a solution faster than you thought. So, or you come to realize, oh, maybe whatever that I am having a problem with is not as big as I thought it was. And sometimes when a problem occur, we're so anxious it never happens before. We're anxious on how to come up with a solution for it. So when we don't have a solution for it, we think of all the negative possible thing that could happen if we don't solve this problem soon. And that is the stress that starts it with. But if you could just, let someone know or ask for help, they'll be like, "Oh, I had that problem before. This is the solution." And then it move all your stress because you're like, "Oh, okay, so nothing bad will happen." You know? Like obviously this is a very simple explanation or simple example, but you know what I mean. So I think that it is really good that Sola understand that and kind of let apologize to Pomek about that. Um, it is a very sweet moment, and cause but then we can't really fault Sola for being that way because from what we've seen, he was so used to being independent. Like he's been taking care of Pomek the entire time, you know? And this is the first time Pomek have to take care of Sola in this manner because he's always been taken care of by Sola. So he's having a hard time and he broke down, and Sola's kind of like the same where he's always take care of someone and now he has a problem of his own. He's not used to asking for help or express too much of what he's going through. So then he ended up bottling it up and then it came crashing down. And I always praise Sola for having really a lot of emotional intelligence and being very mature on a lot of things. So it makes sense why he didn't want to let other people know because he's very independent of himself. It's it really shows because he immediately understood
I bundle up my emotion and this end up happening, and that's because I didn't talk to my partner about it. Like he immediately understood the problem, the cause, and immediately apologized. Which I don't think you have to apologize, because I feel like what had happened has nothing to do with that being his fault. Because we're talking about like mental health trauma here. Like, it's not like he's just completely fully stressed and it leads to that. It's it's more of like a trauma trigger panic attack. So it's not like he can control it. If if the trigger point wasn't happening there, he would have been fine. Like, should he still tell Pomek about his feeling? Yes, he actually should, but I doubt that Sola, like, I'm sure it has an effect, but like I felt like the crash would not be as bad at how it happens just now. It only happened to be that bad was because of his trauma, in my opinion. I'm not a licensed therapist, so like but yeah. That's just from what I learned and what I known. That's just my feeling of what happened. Um, yeah, just from what I learned and what I known from psychology and stuff. That's just my opinion. So I don't think he should feel bad about in that regard, because he can't control like a trauma triggered leading to a panic attack. But yeah. And it's good that Polmek tells people as well of how he's feeling, like on Polmek's side, because like Sola is his boyfriend, you know? And you always want to like love your, because like when you're in a relationship, you love that person, right? You want to love everything about them. Even if they have flaws, you still love them. And choosing to be with that person still meaning that you love all of their flaw and you're willing to stand by and be a shoulder to lean on even when situation happens. So I can understand why will make feel guilty for being tired of having to take care of you know the whole situation, because he felt like as Solo's partner he's supposed to be able to stand and help with all of this. He's not supposed to feel tired of taking care of his partner. So it's a valid worry. It's a valid thing to feel bad about. And I'm glad that he lets that out. And I'm glad there's people around him to tell him that it's okay to feel that way. And now he's here for Sola to let him know that it is okay to feel those things and to let him know about how he's feeling. I'm sorry for the whole rant. I think you guys expected this much from me anyway, considering I always yap so much. Um, but I'm sorry. I guess it's not a Bunsy video without the yap. I'm so sorry. ในใจกูอะก็อยากจะเข้มแข็ง Mhm. กูก็อยากจะโอเค Mhm. And that's เพื่อ normal. มึง มึงจะได้ไม่ต้อ Absolutely งมาเหนื่อยกับกู normal. อีก Oh. สุดท้ายกูทำไม่ได้
ไม่เป็นไรเลย ไม่เข้มแข็งก็ไม่เป็นไร ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มีอะไรจะให้มึงดู กูยังไม่ได้บอกมึงอีกเรื่องหนึง พอดีแม่เพิ่งเจอจดหมายที่พ่อหนูเคยส่งมาให้ หลังจากที่เขาฝากหนูไว้กับแม่ มันเป็นจดหมายฉบับแรกและฉบับเดียวที่เขาเคยส่งมา แม่ช่วยส่งจดหมายฉบับนั้นมาให้ผมหน่อยได้ไหม แม่ช่วยส่งจดหมายฉบับนั้นมาให้ผมหน่อยได้ไหม That was a little fast. Oh, that's not an option. You're the father. What do you mean you can't do this anymore? What is he, a toy? He's your kid. He's your child. What are you, a little kid? Just because you can't handle something anymore, you just up and left like that? What? Like, oh my goodness. Oh my goodness. Whew. I have a colorful range of words I would like to call that man, but I will not do so. Um, wow. Okay. Like, you kidding me? It's a child is not a toy. You don't just suddenly up and decided to get one, and then when you can't handle the child no more, you decided to return it back to factory. That ain't how it works. Like, if you're financially incapable of taking care of him and you're in a rough situation where you really are unable to take care of him, the least you can do is to get him a guardian. That means relatives. That means other people to help take care of them for you. Not just up and leave and then just not show up. You don't just disappear, not show up, and then freaking gave a letter to a freaking teacher and tell them to take care of him. Like what? You know, like what if she's incapable of taking care of him? You don't know her like that. What if she's like a bad person? What if she decided to do the same thing as you? I can't take it anymore. Let me just give him to someone else. Thank goodness she's a good person, but really. กูว่าที่พ่อเขาทิ้งกูไปอ่ะเขาคงทนไม่ได้มั้งที่ต้องเห็นหน้าคนที่ทำให้เมียเขาจากไปอะ โซล่า มึงอย่าตีความทำร้ายตัวเองแบบนั้น กูก็ไม่ได้อยากคิดแบบนั้นหรอก
Just Sola, please. I know it hurts either way, but at the end of the day, you don't deserve none of that. You did not cause her passing. Okay? That's it. End of the story. You had nothing to do with her passing. Like, excuse me, but like she tried to take you with her. Your father must be mental to just up and leave after all that. He must be mental to blame you for what happened. Because, oh my goodness. Okay, first of all, when you love a person, and you chose to date that person and even marry that person, you live together with that person, I would assume you know a lot about that person. So I would assume if just one day she changed, okay? If she start behaving differently, I think you would notice. And you would have think, maybe there's a problem. And when she start acting out and almost hitting your kid, any sane person will realize, okay, no, it's time to get her some help or divorce. If I know my wife has never been like this and now she's suddenly acting like this, you get her mental health. But no, you let it escalate. You know that she's willing to hurt your own child, yet you don't go in between and protect your child and get your wife some help. And then the worst consequences happen. And you have the audacity to, I know this is just solo, like, hypothesis, but still, like, if that was the reason, like, even if that was, like, if that ever was the reason, oh, I just don't, I hate him even more. Like, I already don't like the father and the mother, but it makes me dislike them even more, especially the dad. Well, okay. I really do not like the dad. The mom is just as wrong. Like, I know you're in a bad mental state, but like, involving an innocent life, not just any innocent life, your own son into it is beyond me. That's just beyond me. จะให้กูคิดยังไงได้ มึงเชื่อกูนะว่ามึงไม่ควรคิดแบบนี้ วันนี้ผู้ปกครองรถมาจอดเยอะ กูเลยเอารถไปจอดฝั่งตรงข้าม มึงลองนี้ เดี๋ยวกูรถมารับ ผมเมฆ But yeah, don't think like that. กูมีอะไรอยากให้มึงช่วยวะ Hmm? Okay. So look, first of all, don't think that way, and second of all, if anything, you're the victim. You you are the victim. So please.
ตั้งแต่หลังอุบัติเหตุตอนนั้น กูก็ไม่กล้าข้ามถนนอีกเลย เหมือนกูพยายามหนีปัญหามาตลอด กูก็รู้สึกว่า น้องซันเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน เพราะงั้น Aww. กูเลย Aww.ผมเมฆกูว่ากูจะไม่หนีปัญหาอีกแล้ว กูจะไปหาพ่อ Hmm? หนีปัญหาอีกผมเมฆผมเมฆกูว่ากูจะไม่หนีปัญหาอีกแล้ว กูจะไปหาพ่อ มึงไปกับกูนะ I mean, that's good. Sola needs this because it'll give him closure. Because I'm sure he has a lot of questions unanswered. It's the worst when you have a blank page because with like very little information, anything could be a possibility. And when that is left on a blank page, you just can't help but like come up with so many negative probability. But just simply being able to have an answer to things is a lot more reassuring, even if they're bad answered. You rather have it and then you can get closure from it. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูจะอยู่ข้างมึงเสมอนะ เป็นเธอที่อยู่ข้างฉันในวันที่อ่อนล้าเมื่อได้พบฟ้าที่เป็นของฉันก็เพราะรักฉันคือเธอ Aww. Okay, that was episode 8. It is a lot less intense than I thought. Okay, I take that back, sort of. The panic attack was intense. Like, what had happened was quite intense. But like, not in the manner that it was similar to episodes 6 and 7. The intensity from 6 and 7 is how do you say this? The difference
it's a different approach, like similar feeling but different. On yeah, I don't know what's the right word to explain it, but like for this episode, it's like it, it's intense in the manner that it makes you anxious because you worry about what's happening versus the intense of the other episode. It is emotionally intense in that sense. Well, this one is, yes, it's there, but like I think like um it is different. Yeah, it's anxious. There is some emotion in there, but it's not as intense as the other episode. I don't know if that makes sense, but um yeah, I won't yap too much about my, you know, overview of the entire episode because I felt like I did a lot of talking near the end of the episode because like a lot of things went down and um yeah. So overall I it's a great episode like always. So um the the production team did great because they lure you into the safety net and then slap you back in the face and wake you back up to reality. But yeah, so we start off very wholesome, very silly, very happy. Things are going well. And then boom, we get reminded very quickly that we still haven't quite have a solution to what is really happening, you know? Like, yes, we have the guitar, but that's not really a solution. And we now that we know what Sola's trauma is, and we're gonna learn more about it, I'm assuming next episode when he meet his father. But like, yes, we now starting to like learn more about Sola, but we haven't really used that information to truly solve, you know? Because for like, if we're talking about in terms of like how to like help the situation in, because the cause to whatever going on with Sola and Sun switching is his trauma. So we need to figure out what trauma he has. But once we have the answer to that, now we have to come up with a proper solution on how to approach and help Solo and Sun get past that trauma. And that is when the solution is solved. So we're heading in the direction of now that we know and we got through like all of that. So now we're gonna kind of go and seek out some answer to these traumas and hopefully that will help Sola and Sun get get the yeah, why did I suddenly forgot the word for it? But you know, like hopefully after learning and kind of seeing from the father side, like even whatever it is, that's the father's reason. I don't think there would be any right reason to abandon your kid in that situation. You know, your wife just passed, your kid almost died.
as well, and you chose to abandon the child. Okay, you know what I mean? Like, I don't think there's many reason. I don't think there is any reason that would be reasonable to abandon your child in that way. That is just my opinion. Because it's not like he's forced. He chose to have a child with his wife. It's a decision that was made, and he's not gonna see through to the end of being a dad. But anyway, I rest my case on that. I'll probably, I don't know, like it's either I'm gonna be really mad in the other episode after seeing the dad and quote unquote listening to the reason of the dad and so on. So you're gonna hear me probably get mad and yeah and all of that in the next episode. But I think I yapped quite a bit already in this episode. And yeah, overall, the episode is really good. We have good, good, happy moments at the start. Then they hit us with some sad, crying, emotionally damaging us. And then they wrap it back up with some sweet, wholesome communication, good talk, and comfort. And we get to see Sola taking a big step on his own again. And on the next episode, we'll see what's going on with the dad. Um, and hopefully, after talking with the dad, Sola get to finally put the end and the last nails to the coffin on his childhood. And yeah. And that is all. I hope you guys like my reaction. I am sorry for the repetitive react, like repetitive. I am sorry for like at the start I was very repetitive and pausing because I was stressed. Okay, I was stressed and anxious, and I was yeah. Emotion was going. Emotion was emotioning. So I apologize for how repetitive it was at the start. Probably is annoying for you guys. Um, and of course, sorry again for the near the end where I yapped for so long instead of continuing the episode when we're so close to finishing the episode. Um, sorry about that. I do talk a lot. I just prefer to pause and let my thought goes out before I forget about it. Um, I always have too much to talk about, and I was just afraid that if I, pause and not talk about it, I mean, not pause and not talk about it, I'll just forget it by the end. Or maybe I'll get to the end, but then I don't have all the points I want to make. And especially since I don't have a face cam, so you can't really see my reaction. So like how my face is. So then I feel like if I don't tell you guys how I'm feeling or my thoughts, it wouldn't really be a reaction, you know? So I don't know. I think I need to find a balance, but I do talk too much and I'm so sorry. You are welcome to skip. Other than that, I hope you guys enjoy my reaction and um that's all. Stay tuned for Peach and Me if you're interested in Peach and Me, and stay tuned for
the rest of the series because we only have 2 episodes left now. Oh, this is sad. But yeah, I hope you have a wonderful day. Bye bye.